o infraestructura. Un accidente registrado en una plataforma petrolera ubicada en la costa norte del estado de Espíritu Santo, en Brasil, generó una explosión que dejó al menos 3 muertos, 15 heridos y 6 desaparecidos. De acuerdo a la estatal Petrobras, unos 34 trabajadores se encontraban a bordo de la plataforma en el momento del estallido. El accidente ocurre en el peor momento para la petrolera brasileña, que se encuentra golpeada por un escándalo de sobornos, problemas financieros y un elevado nivel de endeudamiento.